Kedamtang MAC kilik ahut lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo Punja polling station along alam ke aputhak kesung kephovek bang throk abangphu atum a case aputhak advocate aphan bangso case pen nangpejokdunvek nangji pusi kachiningri alamthe chepaklangpon. Kedamtang MAC kilik ahut lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo Punja polling station along seal kepatujoi pu alamthe pen erset prungset pen rat thurpak pen ballot box ketheng me kekai dolo. Bangso ajok bang throk abangphu atum aphan hem kangsam thapthotlo. Hem kangsam kethapthot bang throk abangphu atum bail longdet aphi hem chevang thulonglo. Bonta bangso a case along kecheng ahut kacherapdun a advocate amatsi bangso a case pen kejok pame-etji aphan nangcherapdun thuvek nangji pusi kesung kepho arat atum pen pherangke athengno kachiningri alamthe chepaklangponlo. Kedamtang kechok kechokche mate kopi koson ma ta chini-etlo, media alongsi klanglaplo, news kadokave ta pi-etlo, komatsi kopi koson ajoine pen make. Lasi pini arni abangke nelitum ke kasiksak asonsi nangdokoklo. Athe hadak nelitum aphan jail along pen bail nanglong van vang-et pen aphi ta patove sitame hadak la Chinthong Hanse advocate sir along dam pensi choningri damlo, puvoiphit sita alangli abangke pulo, nelitum ke neli jongjong le kaningje kalilo, lake nelitum staff pensi choparaidet alamlo, lasi nelitum ke nang-otpidun thekthelo pusi alangli kipu, lasi nelitum abangke ningduklo, lasi laso angbong inut banghini la rong pen nangkachejokdun jam ajoine si hala advocate sir abang ta aning ke-oi ason dokoklo pu asonsi chinilo, lasi inut banghini la rong pen nangchejokdun jamjedetji aphan abang ta choningrilo. Aro sir aphan lapu advocate sir aphan ta choningri thu abangke nangklempi tangtang ke nangpijutpivet asonte pusi mane choningrilo, ma choningri padikrimlo lasi. Bangso case along nangkachejokdun thap atum tame kedokok pen ajok advocate atum nangcherapdun thekthelo pu alamthe pangdaklo. Bonta nelitum aphan puthot nangcherapdun thu nangji pusi kesung kepho arat atum pen advocate aphan kachiningri alamthe chepaklangponthu. Kachiki advocate abangke nelitum aphan nangrapdunvek nangpo lapen nelitum akam ke nangpachunpivekpo pusi ning chethelo lapen ning aklong pensi nelitum ning chethe pamelo lapen nangrap ta nangrapdunvek nangpo nelitum kachiki advocate. Nelitum aphan ke labang throk aphan ke nangrapdunvek nangpo lapen nelitum aphan ke nangpajok ta nangpajokvek nangpo laso case mate nelitum labang throk aphan abangke. Bangso case along madu atum sitame nangkachejokdun thapthedetji aphan sitame kesung kephovek arat atum kachiningri alamthe chepaklangpon. Si sonsi nangchihuridun sai alamthe si dokoklo, lapen nelitum ke non ke kesung binong khangjanglo. Lapen nelitum advocate kachiki ta nelitum aphan ke laso a-case aputhak ke nangklempidundelo pukoklo. Lapen latum staff isi Hamren along advocate staff isi ke laso a-case pen ke nelitum aphan ke nangklempidun thekthelo pusi nelitum aphan nangpukoklo. Lapen la rat atum ta nelitum aphan inut banghini nangkapasiksakdun ajoine si nelitum lasonsi sung nangkoklo lapen non ke kesungji an angdeng si dokoklo nelitum abangke. Labang throk jail kejang atum an abangke. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.